lah bang. Masalahnya kau kecil nih harus gede. Udah gitu jarak antara kelurahan itu jauh. Tenang, bisa diatur. Yang pasti sabar akan kuat membawa kardus ini sampai tujuan. Yang penting uang transportnya diganti sama Pak Omas. Biasanya sih Pak Omas suka lupa gantiin uang transport. Jadinya kan udah capek, uang Kang Sabar kepake lagi. Itu kesian kali Ya, kau. makanya. Astagfirullahaladzim, sabar. Nongol aja. Lo yakin nih mau makan bakso super pedes ini? Banget. Tuh, Ya iyalah, menurut lo? tuh gue belinya taruhannya nyawa. Lah bodo amat nyawa lu, yang penting gua makan. Itu kalau nyolong digebukin orang mati. Ah, serah dah lu. Waduh, Bang Muncek nelfon nih. Pasti mau ngasih THR. Ih, mudah-mudahan enak ya. Enak dah. Iya. Tunjangan hari Rebo. Udah cepetan angkat. Ah, lama banget lu. Halo, warung. Ya, siap. Langsung meluncur melesat saya, Pak. Ngapa ya? Yuk, Pak Munclek ngajakin ketemuan di warung. Waduh, jangan-jangan mau dibatalin lagi. Dah, lu jangan pikiran jelek dulu. Udah, gimana? Ya udah deh yuk. Ya, berangkat. Jalan deh cepetan. Ini gimana bakso? Ya udah biarin aja. Ya, cepet. Iya. Jalan. Ah, ngeliatin bakso aja lu. Alhamdulillah. Selesai juga Oh, buat iya. bikinin nasi kotak buat halal bihalalnya Pak Lurah. Iya. Walaupun lebaran kedua kita harus kerja, tapi bagus juga gue mau ngapa-ngapa. Mendingan begini daripada gue ditanyain kapan nikah, kapan nikah. Tegak gua, yang. Kenapa lagi sih, Dit? Mending ditanyain kapan nikah daripada ditanya kenapa putus sama pacarnya. Akan sedih. Aduh, Parah banget. gimana ya kau ini, Dita? Janganlah kau nangis terus baperan mulu. Pelan-pelan, Sarah. Oke. Tahu sampai melentas gitu. Maksudnya berubahlah kau. Ini kan habis lebaran jadi Wonder Woman kek ya kan? Tarzan apa kek kau berubah? Biar kayak aku. Aku ini juga sama Po Mas. Aku lebih baik kerja daripada aku di rumah. Masalahnya nanti keponakan aku pada minta THR. Ah, emang pedit. Pelit kalau gitu si Sarah mah. Sabar, sabar. Apapun ceritanya, kita harus sabar. Karena ini adalah ujian dari Allah. Iya benar. Ya, sabar aja, sabar. Kok nangis? Sabar kok nangis? Nggak dapat tiket pulang kampung, tapi tetap sabar. Ngapain juga lu nangis sabar. Kalau sabar kayak saya. Apa Saya kau? mah tenang sabar. Saya mah udah pesen walaupun nama calo. Urusan dapat apa enggak belakangan. Yang penting puasa pon. Ya, Iya dong. Semuanya dinikmati aja. Nggak harus pulang kampung. Waduh. Bar. Lu ambil notoa gua di kasir, cepetan. Beres. Apa sih itu? Cepetan dah. Tidur dia. Orang kerja dia Aduh. Esku. Malah nyangsang. Enak-enakan lu. Molor orang-orang pada begawe. Mentang-mentang lebaran kedua molor aja kerja lu. Lagi syuting Robocop itu tadi saya. Oh, bos kok mata lu bengkak. Lu ngapain lu? Orang-orang pada begawe. Lu enak-enakan tidur. Orang ngebantuin kek. Oh, Apaan sih? Ini juga lagi gawe. Tuh. Apa? Apa itu? Gawenya tidur. Ya ini kan masih lebaran, ini nastar belum habis udah kerja aja gimana sih? Tar dulu Kalau apa? lu kayak nastar. Assalamualaikum. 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 Kaget gua, ketahuan lagi datengnya lo. Iya, orang udah salam dari tadi udah kencang banget. Sama siapa lo? Sendiri. Gua nggak diajak masuk. Sendiri saya. Siapa yang mau diajak masuk? Lagi ngisi nih, TS. Pak Babe, ini saya ada perlu sama Ayu. Emang Ayu belum nyampe ya? Ini gue pusing ini mendatar ini apa ini ya? Mendatar. Saya kan nanya Ayu, Ayu udah nyampe belum? Ini saya ada perlu dia nih Pak Babe, bagaimana? Dari tadi gue baru dapet berapa batu. Bodoh amat. Lu tahu kali ini? Iya. Lu perlu nih kemari kali ini. Iya, saya datang kemarin ini perlu banget sama Ayu. Ada masalah yang penting. Shooting lagi dulu aja nggak jadi di shooting. Siapa yang ngomong syuting sih? Ah. Pak Babe, ini jadi Ayu belum datang nih? Ini ada urusan penting kali lu nih. Iya, itu penting. Lu perlu sama si Ayu kali ya? Ayo. Astaga, Allahu Akbar. Turun lah. Dian, lu ngapa sih? Gua ngantuk. Ya Allah ya Rob, lu gimana nih, lu tanggung jawab lu. Ya. Ini lagi orang tua lu ah. Bener lu. Lu sian ah. Gara-gara aja lu. Aduh. Heh. Lu naik mobil kagak bener. Gue lagi jalan lu mau tabrak. Iya. Nek, iya maaf ya. Maaf kagak sengaja dia nih. Namanya juga orang lagi linglung, maaf ya. Ya, maafin saya nggak sengaja, lagi ngantuk saya. Ngantuk, alasan aja lo. Lo mau jadi pembalap? Yuk, Ling minta maaf dah. Iya maaf ya Nek ya. Kali ini gue maafin karena ade cantik tuh. Iya, maafin saya Mak ya. Iya. Yaudah, sono lu pergi. Iya. Hati-hati ya Nek. Makanya nak. Iya. Bawa mobil beneran. Iya, recet banget ah. Iya betul Bang. Sebelah pom bensin, ya. Nah ya setelah perapatan pom bensin. Oke Bang, ya tunggu ya. Ya, kasih. Nah, cepetan, masukin ke kardusnya. Kalau tukang ojek sih memang bisa sabar nungguin. Tapi kalau lama-lama nungguinnya ya bisa nggak sabar juga. Udah. Tidak kasihan. Ntar kalau Kang Gojek yang nggak sabar, gimana Bang Sabar? Udah panas-panasan ngantar Bang Sabar, nanti mereka malah nggak sabar. Aduh, Dita, kenapa ya kau malah sedih? Abang Sabar ini sedang bertugas. Ya sudah, intinya Abang Sabar kau harus hati-hati ya. Emang berapa sih, berapa kojek yang kau pesan? Ya satu lah, Sarah. Satu. Lah kok kaget? Kayak yang aneh. Ya aneh lah Bang. Masalahnya kau kecil nih kardus gede. Udah gitu jarak antara kelurahan itu jauh. Tenang, bisa diatur. Yang pasti Sabar akan kuat membawa kardus ini sampai tujuan. Yang penting uang transportnya diganti sama Pak Omas. Biasanya sih Pak Omas suka lupa gantiin uang transport. Jadinya kan udah capek, uang Kang Sabar kepake lagi. Itu kesian kali Kak. Astagfirullahaladzim, sabar. Lagi ngedumel aja pantesan, pantat gua endut-endutan. Diomongin, ha? Kurang emangnya transportnya? Hah? Enggak, Po. Ampun ya gua mah. Udah cepetan, Iya, jalan. Oh iya, Po, ini nggak mau jalan, Po. Ini kita ikat dulu di depan ya. Kita bawa ini dulu ya. Iya. Ini makanya cepetan, yang satu gua keluar. Iya, Oh iya, soalnya cepetan. Jangan pada ketawa ketiup lagi, ada yang nangis itu. Aduh, Dita baik banget Mas Sarah bantuin Kang Sabar. Iya udah cepetan lu, jangan ngomong kamu mulu. Iya, Po. Apalagi? Transportnya gimana, Pak? Tenang aja, sabar. Gua ganti ntar, double gua kasih. Iya, Po. Iya, Po. Ingat tuh. Apa? Takut banget kagak dibayar romanya transport, hitungan banget lu. Assalamualaikum. Salam. Kalau lawak nih, Mbak, ini ayo. Aduh. Dari tadi udah salah. Akhirnya tiba juga, ya ampun. Pak Muclai nungguin dari tadi, sampai ikutan kagak denger. Dia dari tadi di sini dia Ya. nanyain lo, dia tahu Terus ada nyambung ngobrol sama Babe. Tahu dia ada perlu apa, tahu dia. Cuman dari tadi kita kasih tahu, kita ngomong kemana dia ngomong kemana. Emang Nanya, begitu, emang begitu. nanya TTS dijawab benar, dibilang salah. Iya, ini saya mau ngejelasin apa adanya. Ada yang mau saya sampaikan hal penting sama Ayu. Tapi ntar aja dah, saya ngomong sama Ayu aja daripada nyampur. Ntar belesetan lagi saya ngomong. Babe, diam sini isi TTS. Ayu biar sama Pak Mucla di dalam aja. Lu mana?